Thaum yau tawm rooj plaws, mus kawm txawv koj xws li luag, ntev npaum twg tus rwg yuav quaj, so kua muag ua siab mos. Thaum yau tsheb ncua ua tsheb, mus kawm ntse xyaum mab xyaum suab, lawv ntsiag to tsis tig los xyuas ib daim duab. Tej zej zog no cas yus twb mus ntes tag mus no tsis txawj phav thab nas li. Tseem tos yus los phav thab nas thiab los cas ne? Ab, kav liam mas, yus twb mus kawm siab siab los yus mam los phav thab nas los mas. Nyob zoo tus tij laug. Nyob zoo tub. Txiv Vam Ntxhoo lub tsev nyob qhov twg ne? Koj txiv Vam Ntxhoo lub tsev no. Koj yog Vam Ntxhoo tus tub puas yog? Yog mas. Vam Ntxhoo lub tsev nyob nrad na. Los. Nyob nrad tub. Ua tsaug na. Ua li. Lub tsev no puas yog peb lub ne? Txiv, txiv a, koj puas nyob tsev os? Nyob. Tuaj los? Koj yog leej twg na? Kuv yog koj tus tub Kuam na. Ua, koj nim yog kuv tus me tub ntag. Yog mas. Ntuj, me tub, koj mus kawm kawm rau hauv tag txiv twb tsis nco qab koj. Los tsev, los tsev, los tsev. Los ib hnub no sab kawg li. Txiv, koj hla kuv dab tsi na? Koj puas paub tias cov mus kawm siab siab li peb no, koj los hla no ces ua rau poob tsim tsis muaj tsim lawm los mas. Thov txim os me tub, txiv tsis paub os. Lwm zaus tsis txhob ua ib zaug ntxiv na. Ua li los mas. Es me tub, koj nim mus kawm ntev ntev es koj puas paub hais tias koj niam twb tso wb tseg lawm os? Paub kawg txiv, txhob quaj, txhob quaj, txhob tu siab. Me tub, es koj niam khwv khwv tu koj loj es koj niam tsis quaj tsis tu siab li los? Quaj los mas, thaum ntawd lawv twb hu tuaj qhia kuv, kuv twb quaj ib pliag txaus nkaus lawm txiv. Li ntawd ntag, es kuv tus me tub niam mus kawm ntev ntev, es koj niam tuag es koj niam quaj ib pluag xwb. Txhob quaj txiv, peb mus kawm no ces lawv qhia hais tias txawj yug txawj loj txawj tuag xwb tsis txawj plhis, es quaj ib nrab los tseg ib nrab thiab os. Los, es lawv niam qhia li ntawd rau koj es koj mus ntev tag npaum no koj kawm tag qib dab tsi lawm na? Kuv mus kawm tag es pas li nyas tis tiam ho txiv. Me tub, es koj niam kawm tag pas li nyas tis yog hoob dab tsi lawm me tub? Hoob 16 os. Ua, kuv tus me tub niam mus kawm tag hoob 16 lawm ntag los? Yog mas txiv. Es koj mus kawm tag hoob 16 es koj nqa tau dab tsi rau txiv saib xwb os me tub? Tau ho txiv, cov mus kawm siab siab li peb no lawm yeej yuav tsum tau xwb os. Los muab rau txiv saib sob. No ne txiv. Ab, me tub, koj mus kawm ntev tag mus no es koj nqa qhov no rau txiv saib xwb yog dab tsi na? No yog diploma os txiv. A, diploma. Tub, kuv tus me tub es mus kawm tag hoob 16 es kawm diploma xwb. Ua yuv, kawm diploma xwb es, zaum no kuv tus me tub kawm tau kiag diploma los lawm es yuav los ua nom los yuav los ua tswv li lauj? Txiv, kawm siab siab li peb cov no lawm ces tsis ua nom los yeej ua tswv kiag xwb os. Los, ntshe yuav ciaj huab tais xwb os. Yuav ciaj huab tais thiab yuav zoo li cas los kav liam kuv los mas txiv. Ua li ntawd los mas, cia seb yuav ciaj nom los yuav ciaj tswv los yuav ciaj huab tais os me tub. Es los tsev os, los tsev txiv nrhiav mov wb noj. Ua li os. Cas zaum no es yus yuav mus kawm tag siab tag npaum li no li lauj? Zaum no yus kawm tag lawm es yus yuav los ua nom los yuav los ua tswv ne? Kav liam mas. Pov, puas yog kuv niag npawg Kuam ne? Nug sob. Koj puas yog kuv niag npawg Kuam ne? Yog mas, tuaj los? Tuaj. Koj yog leej twg na? Kuv yog koj niag npawg Nyiaj thaum ub mus yug nyuj nram hav nyom nrad na. Los, ua cas nej, kuv twb mus ntev tag npaum no ua cas nej tsis phav thab nas li mas tseem zoo li qub xwb? Ub, peb nyob pem toj siab no ces twb phav thab nas kawg lawm mas kuv lub npe laus lawv twb muab hu Vam Nyiaj no, koj mus ntev ntev na. Los koj hu Vam Nyiaj no los? Cas koj mus qhov twg los cas koj hnav khaub ncaws nom los khaub ncaws tswv los, khaub ncaws huab tais as, cas txoj txog li no txawv luaj thiab. No yog dab tsi no? No yog khaub ncaws hnav xwm xam os. Khaub ncaws hnav xwm xam? Yog mas. Hnav xwm xam yog dab tsi no? Hnav xwm xam yog cov neeg kawm tag muaj lab dav na. Ub los. Es qhov no ne cas sab li no yuav txawv luaj li a? Sab no yog cov neeg muaj lab dav li peb no thiaj li tau rau thiab cov khaub ncaws no thiaj tau hnav xwb os. Nej cov ntawm nej ces tsis muaj hnub yuav pom li os. Peb toj siab no mas lawv hais tias tuag no xwb lauj. Los, vim nej tseem npab nauj dhau na. Yog mas. Koj txiv puas nyob na? Kuv txiv nyob mas, nyob hauv tsev os. Los, ntawd ib pliag los saib kuv, kuv tsev tod. Ua li ntawd mas. Txiv, koj pheej ua dab tsi na? Ub, rauv taws xwb os me tub. Los, txiv, koj los tom no es kuv muaj lus xav nrog koj tham os. Muaj dab tsi thiab na? Me tub, koj muaj dab tsi ces tham tau los mas. Txiv, kuv xav tias kuv twb mus kawm tag qib siab lawm, kuv xav nrog luag ua nom ua tswv es koj puas pom zoo no? Os, me tub, koj pom xav mus kawm tag qib siab lawm, koj yuav mus ua nom ua tswv los kuj yog ib qho zoo los mas. Es koj yuav mus ua nom ua tswv nyob rau qhov twg mas? Peb mus kawm mas lawv qhia hais tias yog yus yuav mus ua nom ua tswv mas yus yuav tsum tau ua hauv yus lub tsev ua ntej tso no. Los es nim muaj li ntawd thiab ntag. Yuav ua nom ua tswv es nim yog ua hauv yus lub vaj lub tsev ntag. Yog mas txiv. Es yog hais tias kuv ua nom ua tswv no koj puas yuav txhawb mas? Os, me tub, koj yog kuv ib tug tub ces txawm koj yuav ua dab tsi los txiv yeej yuav txhawb koj los mas. Yog li sis txij hnub no mus kuv ua nom lawm lauj txiv? Ua los ua los mas me tub, ces hnub no kuv tus me tub ua nom lawm ces kom kuv tus me tub tsuas ciaj nom ciaj tswv, ua dab tsi los kom tau dab tsi, kom luag zej zog hwm, luag teb chaws hwm, kom kuv tus me tub mus ciaj huab tais os. Ua li yog txiv, tab sis txij hnub no mus kuv ua nom lawm, kuv hais li cas koj yuav tsum yuav li ntawd na. Ua li los mas me tub. Ces wb tham li ntawd os txiv, es kuv yuav tawm mus yos phooj ywg thiab es kuv mus lawm na. Ua li os me tub. Me viv ncaus, xyoo no mas kuv lub me cev nkauj xwb mas laj pas npawv puv npo, ntshai los nraug, coj los puag xwb os. Koj niam xav li ntawd thiab me niam laus. Kuv los ib ce hais tsis loj loj, nruj nreem kub lug thiab es, kheev lam wb taug kev mus yog pom kiag ib tug mas ntshe kuv yuav muab kiag rau nws ua ib qau thiab nyob npaum li cas. Ntuj, koj mas tus me niam hluas, ua li cas koj yuav hais tau mob kuv lub siab thiab kub kuv lub siab luaj li. Yog hais tias muaj hluas nraug na, es koj tseem ua ib qau xwb, yog kuv mas ntshe pog khiab thiab tau nag pw ntshai kuv yuav ua kom nws ua ob peb qau, ob peb qau, ob peb qau kom zoo kuv lub siab kiag li os. Ntuj, me niam laus, kuv xav tias ntshe kuv thiaj khaus xwb, koj tseem khaus tshaj kuv thiab. Zoo li koj xwb es yug los yug phem li phem koj xwb es pom yuav muaj neeg kam tham mas. Yog vim hais tias qhov ntawd kuv zoo nkauj tshaj koj ne, thiab kuv lub los mis los loj, thiab kuv zoo nkauj thiab pob tw puas npaj puas npawv xwb ne. Hais npaum li koj phem npaum li koj, wb kuj sim mus nrhiav seb puas muaj hluas nraug, yog muaj seb nws tham leej twg. Ua li kiag sib cav tsis tau dab tsi, wb sim mus seb puas yuav ntsib hluas nraug, seb yuav nyiam leej twg ua ntej na. Mus kiag mas ua ntawd na. Li cas neb mas? Cas neb yuav mus tsis nrog li wb kiag li? Neb sim saib wb mas, tej no mas loj loj nruj nreem tiag, kub lug xwb os. Tij laug loj pam npam pum npog li no na. Neb es ua li cas yog mus phem no ne, zoo li neb puas yuav tau luag ntsag puag, puas yuav tau luag ntsag los khaws mas. Ua, neb yog dab yog neeg na, yog poj niam los txiv neej os, txaus ntshai dhau li os. Wb yog neeg hos, wb yog tag nrho ob hom hos. Peb yog hluas nkauj xwb thiab tsis tag li ntawd los peb lub cev yog txias, peb me me khoom theb lawm, neb cov me ntshe puas yog khoom theb mas. Hais dab tsi li ntawd na, peb na, peb cov me yog me khoom theb thiab hos, koj tsis pom tias nruj nreem li no xwb, no na, nruj nreem xwb hos. Los, yog li ntawd ces kav tsij cia es nej mus nrhiav tus hlub seb leej twg xub tau tus hlub dua. Yog li ntawd peb kuj mus nrhiav ke, neb puas kam no tej niam hluas? Neb tsij mus kom tau xyoo wb mam li tuaj, wb tseem tau hlub ntej tshaj neb os. Txhob ua li ntawd mas, peb mus ua ke hos, peb mus ua ke seb peb plaub leeg ntawm no seb leej twg yuav tau hluas nraug ua ntej na. Neb wb zoo nkauj tshaj neb os, neb tsij mus ua ntej wb mam tuaj tom qab yeej tau tus hlub lawm los. Ntawd no mus ua ke kiag mas, peb mus ua ke mas los. Kawg mas, ib pliag wb mam li mus, wb mam li mus nrhiav wb. Ua ntawd los mas me niam laus. Ces tsis muaj ib tug hluas nraug li los? Tsis muaj ib tug hluas nraug xwb. Yog mas niam laus, yeej tsum muaj xwb mas yuav tsum ntsib no xwb os, sai no xwb. Hluas nraug sav. Tus no yog Hmoob pab nauj sav. Tus no yog Hmoob pab nauj sav. Tus no los tus no ne. Kuv cas ntxim ntxub tau npaum li, kuv xav tias nyob rau nram nroog thiaj muaj xwb, cas los txog teb chaws no es tseem muaj tej cov kab thawj zoo no thiab. Kuv zoo nkauj dhau lawm, koj tsis nrog kuv mus ua si xwb mas. Cov no khoom theb tej no, tej no khoom kua xwb na. Nram ub muaj cov khoom theb zoo tshaj no peb cov no twb tsis tham na. Kuv ces yog tus zoo nkauj tshaj plaws nyob lub zos no mas. Nej cov no xwb tsis nyob peb cov xais tas cov no kawm ntawv siab siab li peb no peb tsis tham cov zoo li nej na. Cas yog tsis kam tham wb thiab lauj? Tham wb tsis tham wb ces tag lawm, wb yog ob tug zoo nkauj tshaj plaws nyob lub zos no lawm na. Koj li os, wb mam li mus nrhiav dua. Li ntawd mas tej yuav muaj tus zoo tshaj nws os. Ua cas mus kho siab tag npaum li no li lauj, ces tsis muaj zej zog hniav tsis muaj cov tuam li lauj yom. Cov sab, kuv tuav na, kuv tuav, kuv tuav, kuv tuav na. Ua li no, hais mas koj tsis tuav saib zoo li cas os. Lub me qhov no los yuav luag, ua lub zog no los yuav zoo. yog zoo kiag lawm xwb. Yog neb los mus kua. Ib los ib koj mus nrhiav zeb thiab nrhiav cov tuav na. Ces nkauj xwb loj lawm na. Laiv os, cov me hais zom li neb ces tsis zoo kiag li. Xav saib tab sis los ua seb ua zoo ua li cas mam li qhia neb saib, cas neb ua tsis thaum lub siab kiag li. Xav seb, koj zog na, saib ib zaug, saib ib zaug na, txog nkawd saib, koj cov me nyuam no ua na. Me nyuam, neb sim saib seb, neb txaj muag li tiag. Neb xwb, thaum twg mam tau hluas nraug. Hais li tsis li ntawd na, wb mas ua li no mas tsis tau hluas nraug os, neb na, wb ua neb ua xwb mas tsis tau hluas nraug kiag li os, tus nkaus. Qhov ntsa ntsa mas tsis tau thaum heev los cas na. Cas yuav mus hais li ntawd li. Tau paub tias tau nyuam qhuav loj xwb, xav los zeb tuav cov li los. Ua li cas? Cov lub nyuag zeb no yuav xem luaj li. Kuv mam li muab koj nyob kua li seb. Zoo tau na, paub hais tias zoo heev li no. Muaj kua xem xem ne. Cas yuav zoo luaj li, tau zom zeb dua li os, mob tis nkaus li no na. Yeej tsis tau ua yus li no kiag li. Tus niam no qhov no yuav mus loj li, yuav mus ne. Me lub ne, kav liam os, twb luaj li tus niam qhov no lub xwb thiab os. Saib na, txog yuav plhws mas plhws li no ho. Nrog yuav tsum tham. Nkawd ne, plhws zeb siab plhws dhau, zeb zaig tas li os. Li no ntag, thiaj li no ho. Saib me. Maj mam, maj mam, maj mam. Saib thiab ces. Maj mam kiag li niam laus. Maj mam na. Kuv ev, kuv ev mas, kuv ev ho, muab lub kuv ev mas, ua li cas yuav tsis kam li. Tsis cas li yuav tsum xyaum wb na, ua tsis yuav tsum xyaum wb ho. Ua li cas mas nej mis loj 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 li, mis loj tshaj. Muab koj, nyob tsev a? Los ua sim xwb. Nyob xwb, koj tuaj los npawg Nyiaj? Tuaj. Los koj tsev. Nyob ntawm koj ces nyob ntawm koj, kuv nqa tuag tuaj ib zaug. Muaj dab tsi mam li tham. Kuv zaum lub koj os. Koj zaum lub koj ho, cov neeg qis li nej tham zaum lub koj xwb. Li mas. Koj tuaj no muaj dab tsi na? Lam tuaj nug koj tias seb koj puas khoom wb mus ua si no. Khoom kawg mas, kuv nyob tsev thiab xwb os. Yog, tus no ua dab tsi xwb? Ntu no es kuv txiv muab kuv tsa ua nom lawm ces kuv niaj hnub nyob ua nom hauv tsev xwb. Yog, yog los mas. Koj ua nom hauv tsev xwb? Es koj puas xav tau poj nom a? Siab mas yeej xav tau kawg li, tab sis tej teb chaws npaj noj no puas yuav muaj a? Yus yuav nyiam cov ua poj nom los yuav nyiam cov ua dab tsi xwb? Yog yuav no ces yuav yuav cov ua poj nom xwb tiag. Yog li ntawd kuv nyuam qhuav pom ib tug, nyuam qhuav los nram nroog los tej zaum yuav qhaub koj xav tais thiab. Kuv haib mas. Yog li kuv tuaj tom, tuaj mas kuv pom mas haib tsawv thiab hnov lawv hais xwb. Yog haib tsawv no kuj mus saib xwb. Mus ces mus tiag, yog koj khoom na. Mus ces mus xwb yog. Npaj ces pais xwb. Kuv mus hauv tsev tso, npaj tso wb mam pais yom. Tso, lim thiab kuj twb poob thiab. Yog cov li. Tso, tsam tso tuaj mus tsis txog. Pam ntev los ne. Mus, mus ces mus li no xwb yog. Kuv tsis muaj ib ce zoo tim no koj hnav li os yog. Nej tsis tas hnav zoo na, ces peb cov no hnav twb tau os. Peb hnav nej haib tsis tau os. Tus ntawd na, tus kuv hais koj. Tuaj los koj nug. Nyob ntawm neb, kuv neb zaum. Tab sis lawv cov koj cov kuv nyiam nyiam tiag, kuv tab tais koj tiag. Zaum tag os tub nus. Nej lub npe hu li cas, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj los? Kuv hu Mam Nais no, yeej nyob ntawm no xwb os. Ua li cas kuv twb nyob hauv no thiab kuv ho tsis pom koj li. Koj ua dab tsi? Kuv nyuam qhuav los nram rooj los. Siab tau sib paub. Koj ne, hu li cas? Kuv hu Kuam na. Lam ho cas yuav xub tuaj mus nej ua dab tsi os? Yog kuv nyuam qhuav mus kawm tag peb sab nram nroog los, niaj hnub no txog ces kuv txiv muab kuv tsa ua nom ces niaj hnub no niaj hnub nyob ua nom xwb. Los zoo mas. Nej puas tau muaj tus hlub thiab puas tau muaj tswv na los? Tsis tau. Tsis tau. Neb tham zoo li mus os. Ntawd, wb twb tuaj ua ke ces tos wb mam mus ua ke mas. Mus ntej koj rov qab los. Mus hauj lwm me ntsis tso. Li ntawd, ces koj mus ua ntej kuv mam rov qab los. Ua ntawd mas, nyob li. Li ntawd. Ua li nej puas kam ua peb tus tswv thiab peb tus tub na los? Cas mas, kuv xav dag xwb mas los. Ub, tsis dag li os, hais tiag tiag xwb hos. Los, hais tiag tiag xwb ces kuv kam mas. Los. Tsw qab luaj li, hluas nkauj puas yog koj tso paus na? Tsis yog li, kuv tsis tau tso los. Tsis yog koj, wb twb ob leeg zaum no xwb, kuv los twb tsis tau tso thiab ces hais tsis yog koj xwb. Kuv tsis tau tso los. Hais li ntawd, txawm hais tias tso lawm los tsis ua li cas mas, vim hais tias koj twb tso paus tsw qab ne. Los puas yog mas, cas hais tau muaj siab luaj li os. Neeg zoo zoo nkauj li koj thiab, tso paus los tseem tsw qab thiab. Yog hais tias muaj txoj hmoo es tau koj mus nrog kuv nyob mas ntshe yuav cia koj nyob tso paus rau kuv hnia xwb os. Los puas muaj siab npaum li ntawd mas, muaj siab npaum li ntawd ces kuj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob kiag. Muaj siab tiag hos. Yog tias koj kam ces tuaj xwb tiag. Ces nyias nco nyias lus lawm. Ces kuv twb tuaj ntev thiab es kuv rov qab mus tsev os. Khoom hlo na siav. Koj ua no dab tsi rau kuv? Koj mas, koj twb tus xub ua rau kuv ne. Twb tus xub ua rau kuv, yog no mas koj tsis yuav kuv na. Txhob quaj, kuv yuav tau koj kuv yuav tsis ua rau koj xwb mas los pab ib tag mas. Txhob quaj mas los, koj muab kuv ib qho mas, koj tsis yuav kuv, kuv yeej hlub koj xwb mas. Tsis yuav li os. Tsis yuav li cas ne, kuv tsis yuav xwb. Ces koj muab kuv ib qho ces yuav xwb no mas. Yuav ho. Mus seb neb mus ua tsi los? Txiv, kuv tuaj mus ua si na, tuaj mus ntsib rau tus niag hluas nraug na, nws txog nrad nws muab kuv mas ua ib qho li no, kuv muab tsis zoo siab kiag li na, txiv na, kuv tsum yuav nws xwb na. Tub, koj npe hu cas no? Koj txiv, koj niam koj txiv npe hu cas? Ntawd, koj puas muaj niam hlob txiv ntxawm nyob no? Hlob seb. Puas nyob tsev? Muaj teeb meem me ntsis, koj niag tub mus coj kuv niag ntxhais mus ua dev ua npua los no na. Los, me tub, yog koj sav es koj muab lawv tus ntxhais ua los? Ua tsawg tes na? Ua ib teg los? Tub lauj, yus ua lawv ib teg ces yuav tau yuav lawv lauj. Koj hais cas mas? Ub, tsam no ua txhaum ces tau yuav lawm xwb tiag lauj. Pab coj koj mus nram koj txiv ua ib siab yuav na me tub na. Pab.